Pemerintah Kota Banjarmasin rencananya akan memulai sekolah tatap muka pada pertengahan Januari 2021. Namun, pemberlakuan ini hanya bagi sekolah nang berada di zona hijau wan kuning, sehingga siswa SD wan SMP negeri di Banjarmasin masih ada nang belajar di rumah melalui daring. Pemirsa, berikut habar nang selengkapnya. Pemerintah Kota Banjarmasin rencananya akan memulai sekolah tatap muka pada pertengahan Januari 2021. Namun, pemberlakuan ini hanya dibatasi bagi sekolah nang hanya berada di zona hijau wan kuning, sehingga siswa SD wan SMP negeri di Banjarmasin masih ada nang belajar di rumah melalui daring. Demikian dipadahkan Kepala Dinas Pendidikan Banjarmasin, Toto Agus Daryanto, wayah ditakuni Prima TV usai mengikuti rapat kerja bersama Komisi 4 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Selasa, 28 Desember 2020. Menurut Totok Agus Daryanto, untuk SD belajar tatap muka masih simulasi wan hanya untuk kelas 4 hingga 6, sedangkan SMP mulai kelas 1 hingga 3. Insya Allah tatap muka tetap dilaksanakan untuk zona kuning dan hijau, dan sekolah SMP, SD hanya kelas 4, 5, 6. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Nor Latifah menyambut baik adanya wacana belajar tatap muka ini, namun harus tetap berpedoman pada anjuran pemerintah tentang protokol kesehatan. Menurut politisi Partai Golkar ini, bila pembelajaran tatap muka harus dilakukan dengan sistem shift atau bergantian supaya ada pembatasan wan menjaga jarak di dalam kelas. Nor Latifah menyatakan, menurut Dinas Pendidikan, bagi kuitan siswa yang ingin anaknya belajar tatap muka di sekolah harus terlebih dulu menandatangani surat kesepakatan dengan pihak sekolah. Apabila orang tua tidak setuju anaknya ikut belajar tatap muka, walaupun sekolah yang ditunjuk itu sudah buka, ini tidak masalah. Jadi anaknya tetap bisa mengikuti pelajaran, tetapi melalui daring, belajar di rumah. Nah, jadi apabila orang tuanya setuju ikut belajar di sekolah, sekolah tatap muka, apabila tidak setuju, orang tuanya, apa, anak tersebut belajar dari rumah secara daring. Sikap Komisi 4 dengan adanya rencana tatap muka itu gimana, Bu? Kami memberikan, apa ya, saran kepada Dinas Pendidikan bekerja sama dengan Dinas Kesehatan bahwa kalau bisa itu semua guru-gurunya harus dilakukan minimal rapid test atau swab. Nah, ini karena ini kita kan sangat banyak sekali ya guru yang ada di, apa, di sekolah. Jadi mungkin bertahap. Salah satu tahapannya adalah guru yang memang mempunyai riwayat penyakit dulu atau yang memang usianya sudah rentan. Kemudian, apa namanya, apa, guru yang memang lagi sakit. Nah, ini, apa, diprioritaskan dulu untuk dites swab ataupun rapid. Kemudian tahap yang kedua adalah guru-guru yang berada di sekolah-sekolah yang sudah dibuka untuk tatap muka maupun yang simulasi. Komisi 4, ujar Nor Latifah, berharap sebelum diberlakukan belajar tatap muka, guru-guru di sekolah tersebut terlebih dahulu dilakukan rapid test atau swab. Tujuannya untuk menjaga keamanan bagi siswa supaya wabah virus corona bisa terdeteksi.